Báiyain, ibár nam óilde ki Tom Stoker. Ibá duniyair wahid insán, e insán ibár díkka honó maincé plane no sóre. United Airlines ore foijjonto fol gorí félaiye manúic ibáye. Yáni eddóilla mikká manúic ibá Australia giyé, é sulor mazé zodi Australiar mazé yágguar fosón motafek hána nafadde óile, ammatta Amerika zagói. Ammatta Amerikar mazé zodi yágguar fosón motafek hána nafade óile, Dubai zagói. Dubair mazé yó fosón motafek hána nafade óile, ammatta London zagói. Akír e insán ibáttu ki asé dé? Eéin goríyoré yágguaye ozirani plane or mazé sófor gorí fare dé yían, yíanor fisé báiyain ókkol ekkán reason asé. Zeén niki 1990 zobanar mazé ibáye unlimited ekkán first class ticket kinné. Yáni first class ticket yían hoillé hoilé tuáñr uiyáte zetódin foijjonto táko, etódin foijjonto tuñí ozirani plane or mazé sófor gorí faribá. Ebbar thiañ diyoré, é 1990 zobanar mazé ibáye ekkán United Airlines ottu ekkán card kinné, 51 lak thiañ diyoré. É zobana íbar mazé kintu 51 lak hoóde íba bodda uggúa amount. É card yían kinonor fore íbaye zeikká mone hoikká zaito óidiya. É 1990 zobanattú lótiyoré íbaye aijó foijjonto 24 million mail zagar mazé sófor goijjé. Cúde 2019 or mazé íbaye bosóror bútore 373 bar foijjonto plane loiyoré sófor goijjé hoódde. É 373 baror mazé 1.46 million mail zagaré koros goijjé hoódde. Yáni kissú hom 15 lak mail zagar mazé yágguaye plane loiyoré soijjé hoódde. Íba plane or mazé eilla goríyoré uçé dé, íba uggúa nuwa customer or díkka, nuwa plane soróiyar díkka goríyoré uçé hoitó saádde. Etó motto plane or mazé sófor gorónor fore yó muúna maré hoitó saádde. Cúde ekéla íba no, yágguar bouwór fáñti yágguaye honeymoon olla foijjonto 120 mottar uore plane loiyoré sófor goijjé hoódde. Atíkka atíkka eén foijjonto thaim asé dé bóle yágguar lagatar 12 din foijjonto plane or mazé tái gílgoi. Lagatar 12 din foijjonto plane or mazé sófor gorát accíl. Yáni 12 dinor bútore íbaye gúm zaibálla óddo thaim náfaiyé hoódde, plane ottú nólamé dé thutúle. 2019 or age, yáni COVID-19 or age, íbaye bosóror bútore 200 din yáto 250 din foijjonto plane or mazé accíl hoódde. Íbar zekkán favourite zaga asé plane or bútore seat, yían óilde 1B, ze uggúa nombor asé íba hoódde. Ze zagar mazé íba 1000 bar foijjonto boiccé. Tom Stoker, ibár zoriya United Airlines zekkán kompini asé, yían bílkul ferecan óigiyoi. Zetúnot saá étunot é manúic íba plane ot, etólla bóliyoré. É lotíyoré aijó foijjonto United Airlines e eilla card honó zonoré nóbesé, ibáre saiyóre. Cóñçottu cóñço halotot honómikká zano foillé yó óde óde íba plane or mazé uçé goi. Zeén niki yágguattú Dubair uzu zaito mone hoór, boçór gorí plane ot uçé goi. London ot zaito mone hoór, boçór gorí plane ot uçé goi. Dec yíanor mazé nalamilé yó plane ot uçí óile boói táke. Acá gorim báiyain ókkol, video ibá yó onoráttu bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.